Bag malamyamin Kapuso, probinsya di Abra, daan ti 5 kaso ti leprosy. Kampanya kontra ketong napaigatan. Live report manipod probinsya di Abra ni Bridget Mayor. George, makumikumita ti Provincial Health Office ti Abra amangi kampanya no kasano amaliklikan ken maagapan ti sakit a leprosy. Pinaigatan ti Provincial Health Office ti Abra ti kampanyada kontra iti sakit a leprosy. Gagyemda maimpormaran nga usto dagiti umili ken maliklikan ti panagdanag ta maagasan ti kastoy a sakit. Kontra daytoy iti agwarwaras a damag ijay Pangasinan, mainaig iti misteryoso a sakit. Na-diagnose ngamin dagiti doktor a leprosy wenno ketong ti sakit ti maysa a pasyente a babayi iti Santa Barbara, Pangasinan. Kuna ti Provincial Leprosy Coordinator ti Abra, may sa bacterial infection ti leprosy, ang maala iti Mycobacterium leprae, ken maiyakar babaen ti panaguyek wenno panagsao. Adu ti pagpadaan da iti sakit at tuberculosis. No, iti sakit nga mina leprosy, no, hamo nga maagapan, nga makita, agbalin data nga multibacillary, ket adda complications nanton, maapektaran na ti nerves. Amo tayo nga dati peripheral nerves, iso tigapuna no apay nga makarina ka. Is because you have an intact or normal peripheral nerves. Katata no affected, depende no, parte ti ulo, ima, saka, iso ti kunata yung agkaroon iti deformities. Karaman kadagiti sintomas ti sakit a leprosy ket ti panagtaud ti pantal iti bagi ken saan na makarikna ti init wenno sakit ti paset ti bagi nga addaan pantal. Muscle weakness ken panagpipikil ti ima, takyag, lupo ken saka. Iti probinsya ti Abra, 5 ti nai-record a kaso ti leprosy. Naduktalan ti sakit daytay na panatawen ngem manarimaan ti panakaagas dagitoy. Kuna ti Provincial Health Office, maagasan ken maagapan ti sakit a leprosy. Babayen ti panakabakuna dagiti ubing, usto a diet, healthy lifestyle ken nasapa pa nagpa-check up no makadlaw ka dagiti sintomas ti leprosy. First and foremost, nagiti bakuna tubing, no? Data ko na tayo nga BCG para ti tuberculosis ngam since kasinsin na or kabagyan na ti leprosy. So that could serve also as a preventive measure. Tapno ti kastaket matulungan da bagi nga manglaban no adaman infection nga sumangpat when it comes to kasla kumay ti leprosy. Nabayag ang maagasan ti leprosy, umababot daytoy iti makatawen. Ita 2014, manamnama ang mailepas ti panakaagas ti upat kadagiti 5 a pasyente. George, dagito nga rod 5 nga pasyente upat kadakwada ti manamnama nga malaingan, ita nga tawen ket deti maysa kasapulan na paylaeng nga dumalan iti therapy tapnon ti kasta malaingan. George? So, kontrolado met pelangkit sa nga makaalarma iti kaso ti leprosy iti Abra, Bridget. When George kinakas ko na iti Provincial Health Office, dagitoy 5 nga kinaptan ti leprosy dito'y probinsya ti Abra. No maidasig iti babae nga danti sakit nga leprosy, jay Pangasinan ket san kanumet nga kastoy kakomplikado iti sakit nga addaan kadakwada ken may sapay dagiti nakita da nga deformities iti bagida ket san kanumet detoy nga permanente ken maidalan pay laeng iti agas George. Sa iti dito panawen na Bridget ket ora ti leprosy ket nalakan magasan no laket disuruten digiti ietnag iti doktor. When George, dayta nga rod ti kunati Provincial Health Office nga no addaman ti marikna nga sintomas kadaytoy nga rod nga leprosy ket mabalin nga panagpakonsulta iti Rural Health Unit wenno saan iti ospital tapnon ti kasta ket maagapan ken kasta meten ti diet ken detoy vaccination para kadagiti ubing tapnon ti kasta ket maliklikan nga kaptan dati sakit nga leprosy George. Thank you very much Bridget Mayor, manipod iti probinsya ti Abra.